Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li hnub no ces kuv kuj npaj tau lub sij hawm me ntsis thiab, es yog li ntawd kuv yuav los muab ib zaj dab neeg ntawm no piav thiab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem laug lub caij lub nyoog mus ua ke. Es yog li ntawd kuv kuj ho thov yaum thiab caw ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho los nrog kuv mloog kuv zaj dab neeg ntawm no seb nws ho yuav lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd ces nws txawm muaj ib lub zos uas nws kuj yog nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, tab sis nws ho nyob puab rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd. Mas lub sij hawm uas yog tiam neej txheej laus ntawd ces cov niam txiv kwv tij neej tsa, lawv txoj kev khwv noj khwv haus, txoj kev tsim kho lub neej, ces yog los ntawm daim liaj daim teb thiab hauv hav zoov hav tsuag nkaus nkaus xwb. Yog li ntawd tej zej tej zos los lawv kuj yuav rhais chaw nyob mus raws li lawv tej liaj tej teb thiab lawv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus raws hav zoov hav tsuag ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd kuj txawm muaj ib lub zos, cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj nyob tsis coob pes tsawg, yuav muaj thaj tsam li kaum tawm yim neeg xwb. Nyob rau hauv lub zos ntawm no ces kuj txawm muaj ib niam txiv lub npe hu ua Tswv Xab no. Mas ib niam txiv Tswv Xab ntawm no ces nkawd twb sib yuav los mus tau xya yim lub xyoo lawm, tab sis nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li thiab. Mas kev nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj los nkawd yeej nrhiav los mus ua ntu zus. Tus txiv neeb txiv tshuaj twg ho paub neeb paub tshuaj npaum li twg, nyob deb npaum li cas los nkawd ib niam txiv yeej taug kev tawv tuaj mus nrhiav thiab hu kom tau, txawm rau tuaj mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj seb tus niam nws puas muaj me nyuam xwb. Tab sis ua li cas nkawd ib niam txiv txawm yuav nrhiav neeb nrhiav tshuaj npaum li twg los tus niam yeej tsis muaj me nyuam li. Yog li ntawd txog thaum kawg ces nkawd ob leeg thiaj los mus sib tham hais tias kev neeb kev tshuaj, kev neeb kev yaig los nkawd twb nrhiav txhij nrhiav txhua los ua li cas tus niam yeej tsis muaj me nyuam li lawm. Ces yog li ntawd ntshe nkawd yuav txiav txim siab es tso neeb tso tshuaj tseg, yuav tsis nrhiav neeb nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig ntxiv lawm. Ces nkawd ob leeg mam li nyob li ntawd lawm xwb, es txawm ho tias tsis muaj me nyuam los xij peem. Thaum uas nkawd ob leeg twb tso tseg txoj kev nrhiav neeb nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig tsis kho tus niam ntxiv lawm, ces ua li cas nkawd txawm los mus nyob tau ob peb lub xyoos ntxiv tom qab, ua cas muaj ib lub xyoos ces tus niam lub plab txawm cia li o zuj zus tuaj. Tab sis mas lub sij hawm ces nws twb dhau los mus tau ntau lub xyoo, ces cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab nkawd ib niam txiv los yeej tsis cia siab hais tias tus niam Tswv Xab ntawm no nws yuav muaj tau me nyuam li lawm. Yog li ntawd thaum lawv sawv daws pom tus niam Tswv Xab ntawm no lub plab rov qab o loj loj tuaj, ces thiaj mam li ua rau lawv tus twg los cia li ceeb thiab ntshai hais tias yog tus niam Tswv Xab ntawm no nws muaj me nyuam los yog nws raug dab dab tsi lawm xwb ntag. Lub sij hawm nws kuj txawm dhau los mus tau cuaj lub hli tom qab, los ua cas niam Tswv Xab nws yeej tsis txawj los mus so li thiab. Ces thiaj li ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab Tswv Xab nkawd ib niam txiv haj yam ntshai tshaj qub tuaj lawm xwb. Niam Tswv Xab nws tau pus nws lub plab me nyuam no los mus tau peb lub xyoos tom qab, ces ua li cas nws kuj los mus yug tau ib tug me nyuam tub thiab. Tus me nyuam tub ntawm no kuj yog ib tug me nyuam tub uas muaj muaj cag dawb paug zoo nraug ntxiag, cov plaub hau ces dub nciab ntxees txias, ntxim hlub heev li. Thaum uas niam Tswv Xab nkawd yug tau tus me nyuam no, thiaj li ua rau nkawd ib niam txiv ces zoo siab kawg nkaus li thiab. Nkawd ob leeg thiaj li tau sib tham hais tias yeej yog Yawm Saub Tswv Ntuj muab koob muab hmoov coj los mus rau nkawd ib niam txiv lawm xwb ntag. Thaum uas nkawd yug tau tus me nyuam no ces nkawd thiaj li tau muab tis lub npe hu ua Tuam Pheej Xeeb no. Ces ua li cas txoj hmoo los cuag kuj tsis muaj thiab. Tom qab thaum uas niam Tswv Xab nws yug tau tus me tub no tsis ntev xwb, ces tus niam Tswv Xab ntawm no nws cia li mob mob nws kuj tau tuag lawm, thiaj li tshuav Tswv Xab thiab tus tub Tuam Pheej Xeeb ntawm no nkawd ib txiv tub nyob ua ntsuag lawm xwb. Tswv Xab los nws kuj yog ib tug neeg uas quav yeeb thiab, ces tom qab thaum tus niam Tswv Xab no nws tau tuag tso nkawd tseg, ces Tswv Xab los nws kuj tsis mus ua liaj ua teb lawm. Nws ces niaj hnub mus cuab ntxiab cuab yej, mus tsham zoov tsham tsuag thiab mus khawb qos zoov los mus rau nkawd ib txiv tub tau noj xwb. Yog li ntawd ua li cas nyob nyob muaj ib lub xyoos, ces txawm cia li muaj ib tug nplog nyob rau yav qab teb, nws tuaj ua luam yuav yeeb txog rau hauv lawv lub zos ntawm no. Mas raws li tej laus tej niam tej txiv lawv ib txwm piav thiab muab tham ua ntu zus los mus, Cov kwv tij Nplog nyob rau sab qab teb nrad mas yog ib co uas txawj dab heev li. Mas tsis hais koj yuav mus ua lag ua luam lossis koj yuav mus dhau kev ntawm lawv tej zej tej zos, ces koj yeej pom tej qab zeb qab ca, tej kwj deg kwj ha ces yeej tso cov paj hmab paj ntoo thiab tej phaj zaub phaj mov thiab tej tug mlom pawg lug rau tom tej qab zeb qab ca li ntag. Thiab ho muaj qee zaum uas cov niam txiv kwv tij neej tsa, lawv ho tau los mus dhau kev ntawm tej zej tej zos Nplog no, es lawv ho los mus da dej. Ces lub sij hawm thaum lawv los mus da dej ces ua li cas, nyob nyob ces lawv tej ris tsho cia li lam hle mus khuam rau puag tim tej ceg khaub ceg ntoo li ntag. Mas cov niam txiv kwv tij neej tsa uas lawv tau mus ua lag ua luam, lossis lawv ho los mus dhau kev ntawm cov kwv tij neej tsa Nplog no tej zej tej zos, mas yog hais tias tus twg ho mus dawb mus zoo, tsis kov cov niam txiv kwv tij neej tsa Nplog no lawv ib yam khoom dab tsi li, ces koj mus koj rov qab los txog vaj txog tsev los koj kuj tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis ntsib ib yam dab tsi. Tab sis yog hais tias leej twg los mus dhau cov niam txiv kwv tij neej tsa Nplog no lawv tej zej tej zos, es koj los mus nphav thiab mus kov lawv ib yam khoom dab tsi, ces thaum koj rov qab los mus txog vaj txog tsev, ces koj yeej yuav tsum muaj mob ib yam dab tsi txawv txawv xwb mas thiaj li tag. Thiab muaj qee leej ces los mus mob yeej kho tsis zoo li lawm, txog thaum kawg ces kuj tau tuag lawm xwb. Mas tej niam tej txiv lawv yeej tham ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam los mus ua ntu zus, hais tias yog cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg ho nqis mus rau sab qab teb nrad, es ho mus txog rau cov kwv tij neej tsa Nplog no tej zej tej zos, los yuav tsum tau ceev ceev faj tsis txhob lam mus kov thiab mus nphav lawv ib yam khoom dab tsi, es thiaj li tsis ntsib txoj kev phom sij rau yus lub neej txoj sia. Mas cov kwv tij Nplog ntawm no los kuj yog tib co uas nyiam nyiam haus yeeb xwb thiab. Ces lub sij hawm thaum tus thaub laus Nplog ntawm no tuaj txog rau hauv lawv lub zos no, ces nws thiaj li txawm los mus nug hais tias lawv lub zos ntawm no es yim twg thiaj li muaj neeg quav yeeb no. Cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv lawv thiaj li tau qhia thiab taw tes rau tus thaub Nplog ntawd hais tias tsuas yog Tswv Xab nkawd tsev ntawd thiaj li quav yeeb xwb. Thaum uas lawv qhia tas rau tus thaub laus Nplog ntawm no, ces tus thaub laus Nplog ntawm no nws thiaj li tau los mus thov Tswv Xab nkawd ib txiv tub, es nws xav los mus nrog Tswv Xab nkawd ib txiv tub pw li ib ob hmo, kom nws ho zoo sab thiab muaj zog me ntsis es nws mam li mus dua no. Tswv Xab thiaj li tau hais rau tus thaub Nplog ntawd hais tias, Ub, tus phooj ywg, koj yuav nrog wb pw los tau, tab sis mas wb ib txiv tub no txom txom nyem tas zog, yeej tsis muaj zaub muaj mov noj li. Es seb koj ho puas xav li cas? Yog tias koj ho tsis xav li cas lauj no ces los nrog wb pw los yeej tsis ua li cas. Thaum no tus thaub laus Nplog nws thiaj li rov qab tau hais rau Tswv Xab hais tias, Ub, tsis ua li cas tus phooj ywg, tsuas neb muaj lub chaw nyob rau kuv xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Es kev noj zaub noj mov ces neb muaj li cas los kuv lam noj li ntawd, ho neb ho tsis muaj los yeej tsis ua li cas. Yog li ntawd ces tus thaub laus Nplog ntawm no thiaj li tau los mus so rau hauv Tswv Xab nkawd lub tsev. Thaum uas tus thaub laus Nplog no los mus txog rau hauv Tswv Xab nkawd lub tsev ces twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Tswv Xab thiaj li txawm npaj hmo tsuag tsuag rau lawv noj tag nrho. Ces tus thaub laus Nplog ntawm no nws thiaj txawm hais rau Tswv Xab hais tias, Tus phooj ywg, kuv tuaj tau ob peb hnub ke no, kuv huam yeeb dhau heev li lawm. Ua li koj puas tshuav yeeb? Yog tias koj tshuav yeeb lauj no ces thov koj ib qho yeeb rau kuv haus seb. Tswv Xab los nws kuj tseem tshuav yeeb me ntsis me ntsis thiab. Nws thiaj li pua tsuag tsuag tau ib lub nyuag lav ua dog dig rau ntawm hauv plag, thiab nws kuj muab kiag tau ib qho nyuag swm yeeb nrog rau nws cov phaj teeb kub lub coj los mus pov kiag rau ntawm lub lav ntawd. Ces nkawd ob leeg thiaj li tau los mus ntaus yeeb haus rau ntawm lub lav uas nyob rau ntawm hauv plag ntawm no. Nkawd txawm ntaus ntaus yeeb haus txog ib tag hmo dua, ces nkawd ob leeg los kuj haus yeeb txaus lawm thiab. Ces thaum no koj los tsaug koj zog kuv los tsaug kuv zog ces nkawd cia li pw li ntawd lawm xwb. Nyob rau hmo thib ob thiab hmo thib peb tom qab los nkawd ob leeg kuj rov qab los ntaus yeeb haus thiab sib tham txog ib tag hmo dua. Mas cov neeg quav yeeb no yog tias lawv tau los mus haus yeeb thiab pw ua ke lawm, mas lawv tej lus tham mas yeej tham tsis muaj tag li ntawd. Nkawd sib sib tham ces zoo nkaus koj los kuj ntseeg kuv siab ho kuv los kuj zoo nkaus li ntseeg koj siab lawm thiab. Ces zaum no tus nplog no nws tau tuaj ua luam yuav yeeb me ntsis me ntsis li no ces nws kuj rov qab mus rau yav qab teb nrad lawm. Tab sis ua li cas tus nplog laus ntawm no nws mus tau peb lub hlis tom qab xwb, Ces nws txawm siv rov qab tuaj txog rau hauv lawv lub zos ntawm no. Nws kuj tau hais rau Tswv Xab hais tias nws xav rov qab tuaj ua luam yuav yeeb coj mus muag thiab ho coj mus tau haus. Thaum nws tuaj txog rau hauv Tswv Xab lawv lub zos ntawm no los nws kuj rov qab los mus nrog Tswv Xab nkawd ib txiv tub pw dua thiab. Tswv Xab thiaj li rov qab pua kiag lub lav rau ntawm hauv plag, rau nkawd ob leeg los mus haus yeeb sib tham li qub dua. Nkawd ob leeg tau haus yeeb txog ib tag hmo dua ces tus thob laus nplog no thiaj txawm cia li pib nug thiab hais rau Tswv Xab hais tias, Tus phooj ywg, kuv saib neb ib txiv tub mas txom nyem heev li. Ua li koj puas kam kawm txuj ci thiab khawv koob ntawm kuv? Peb cov nplog nyob rau yav qab teb mas kuj muaj khawv koob txuj ci tes taw me ntsis me ntsis thiab. Es yog hais tias koj ho muaj lub siab kawm lauj no los kuv kuj txaus siab yuav qhia rau koj, txhawm rau kom koj ho coj los mus pab koj tus me tub neb lub neej nrhiav noj nrhiav haus me ntsis me ntsis, es neb ob leeg thiaj yuav tsis txom nyem. Tswv Xab los nws kuj zoo siab hlo, ces nws thiaj li tau hais rau tus thob laus nplog ntawm no tias, Ob, tus npawg, saib koj puas muaj lub siab dawb paug thiab txaus siab yuav qhia rau kuv xwb. Kuv los kuv tus me tub wb ob leeg kuj txom nyem heev thiab, ces yog hais tias koj txaus siab yuav qhia los kuv yeej txaus siab yuav kawm thiab. Yog li ntawd tus thob laus nplog ntawm no, nws thiaj txawm pib qhia khawv koob ua ntu zus los mus rau Tswv Xab. Nws thiaj li txawm qhia cov khawv koob kho mob thiab tej khawv koob tua dab ua ntu zus rau Tswv Xab li. Nyob nyob muaj ib hmo, thaum tus thob laus nplog ntawm no nws twb yuav mus tsev lawm, ces nws thiaj li tau qhia ib zaj khawv koob rau Tswv Xab. Mas zaj khawv koob ntawm no ces yog ib zaj khawv koob txia ua tsov. Tom qab thaum nws qhia tag ces nws kuj tau muab tau plaub rab chais rau Tswv Xab, thiab nws kuj hais rau Tswv Xab hais tias, zaj khawv koob ntawm no mas yog ib zaj khawv koob uas muaj zog heev li. Thaum koj kawm tau zaj khawv koob ntawm no lawm, ces koj muab kiag plaub rab chais coj los mus npuav ntawm koj lub qhov ncauj, thiab koj muab ib daim pam tseeb los yog ib daim ntaub dab tsi coj los mus kauv koj xwb, ces lwm tus ntsia koj ces yeej zoo nkaus li ib tug tsov li lawm. Koj tus kheej mas yeej tsuas zoo li kauv ib daim pam thiab nqa plaub rab chais xwb. Tab sis koj muaj zog heev li, tej kauv npua teb, tej nyuj tej twm ces koj tib leeg kwv ncaj qha lawm li xwb ntag. Tab sis kuv xav qhia rau koj paub hais tias zaj khawv koob ntawm no, txawm hais tias koj kawm tau los koj tsis txhob mus tua tej niam txiv kwv tij neej tsa, tej nyuj tej twm tej tsiaj uas lawv yug cia. Koj yuav tsum coj mus tua cov tsiaj nruab nrag nyob rau puag tom hav zoov xwb, es thiaj li yuav tsis muaj kev npam kev txhaum dab tsi na tus phooj ywg. Thiab tshuav ib qho uas nws tseem ceeb heev hais txog ntawm zaj khawv koob no, kuv yuav qhia rau koj, thiab koj los yuav tsum nco kom zoo cia. Lub sij hawm twg yog tias koj siv zaj khawv koob ntawm no, mas koj yuav tsum hle kom tau daim pam thiab cov chais ntawm koj pov tseg ua ntej lub ntuj yuav pom kev thiab lub hnub yuav tawm. Yog hais tias koj hle tsis tau cev khaub ncaws ntawm koj thiab koj cov chais ntawm koj pov tseg, ces koj tus kheej yeej dhau mus ua ib tug tsov tag ib sim neej li lawm xwb. Koj yeej tsis muaj hnub uas yuav hloov rov qab los mus ua tib neeg tau ntxiv li lawm. Mas lub sij hawm twg yog hais tias koj yuav siv zaj khawv koob ntawm no, koj yuav tsum nco ntsoov, es yuav mus rau qhov twg los koj yuav tsum hle kom tau koj cev khaub ncaws ntawm koj ua ntej lub ntuj yuav pom kev thiab lub hnub yuav tawm. Thaum tus thob laus nplog ntawm no nws qhia nws cov khawv koob tag rau Tswv Xab ces nws thiaj li tau rov qab mus tsev rau yav qab teb nrad lawm. Ces ua li cas Tswv Xab nws txawm coj zaj khawv koob no coj mus sim saib puas leej tiag. Nws thiaj li tau mus plob rau puag nraum hav zoov. Thaum nws mus txog rau puag nraum hav zoov lawm ces nws thiaj li muab ib daim ntaub pam tseeb coj los mus kauv kiag nws tus kheej, thiab muab kiag plaub rab chais coj los mus npuav rau ntawm nws lub qhov ncauj, thiab nws thiaj li ua tsuag tsuag zaj khawv koob ntawd tag nrho. Ua li cas nws mus tom kauv thiab tom npua teb mas yeej muaj zog heev li tiag tiag. Nws maj mam xwb los cas zoo nkaus li tej kauv thiab tej npua teb ces yeej khiav tsis dim nws li. Yog li ntawd nws thiaj paub tau hais tias tus thaub nplog laus ntawm no zaj khawv koob no mas nws yeej leej tiag tiag li. Tswv Xab nws kuj tau siv zaj khawv koob ntawm no tom kauv tom npua teb tom tsiaj nruab nrag rau nkawd ib txiv tub noj los mus ua ntu zus tau plaub tsib lub xyoo tom qab. Thaum no tej tsiaj nruab nrag uas nyob ze lawv lub zos ntawm no los nws kuj tag zuj zus lawm thiab. Tswv Xab los nws kuj yog ib tug neeg uas quav quav yeeb, ces nws txawm cia li pheej muaj ntsis nkees mus tsham zoov tsham tsuag ib cheeb tsam ib nyuag deb zog rau ntawm lawv lub zos no li lawm. Ua mus ua tuaj ces ua li cas Tswv Xab txawm cia li los pib tom cov tsiaj uas cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv yug rau hauv zos lawm ntag. Thaum xub pib ces nws kuj tom cov niam txiv kwv tij neej tsa tej tsiaj uas lawv muab tso rau puag pem tshav xwb. Tab sis tos mus tos los, ces nws cia li los mus tos tej niam txiv kwv tij neej tsa tej tsiaj uas lawv kaw rau hauv nkuaj li lawm thiab ntag. Ces ua li cas tej neeg zej zog lawv txawm pom Tswv Xab nkawd ib txiv tub ces pheej noj nqaij tas li xwb. Tsis tas li ntawd xwb los lawv tej tsiaj ces pheej xiam ua ntu zus li. Tab sis mas lawv yeej muab tsis tau tes thiab tsis paub li. Mas tus tsov ntawm no los mus tom lawv tej tsiaj ces pheej yog tom yav hmo ntuj xwb. Ces lawv twb zov ntau zaus los lawm. Hmo twg yog tias lawv mus zov lawv tej tsiaj lawm, ces Tswv Xab los nws kuj ho tsis mus tom lawv thiab. Ces lawv twb zov ntau zaus los yeej zov tsis ntsib thiab tsis pom tus tsov ntawm no li. Yog li ntawd muaj qee leej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos ntawm no, lawv yeej tau sib tham thiab liam ntsees hais tias yeej yuav tsum yog Tswv Xab lawm xwb. Tswv Xab nws yog ib tug neeg quav yeeb tag npaum li ntawd, mas nws yeej yuav tsis lam nquag tag npaum li ntawd es niaj hnub mus tua tau kauv tua npua teb thiab tau tsiaj nruab nrag los mus rau nkawd ib txiv tub noj li. Mas lawv cov tsiaj uas niaj hnub xiam no yeej yuav tsum yog Tswv Xab yog tus tua lawm xwb ntag. Tab sis muaj ib txhia niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj ho hais tias, peb cov tsiaj uas xiam ntawm no mas nws tsis yog tib neeg tua, yeej pom ntsoov hneev tsov los laig los mus tom thiab muab luag nroj tsuag ces haiv hwv rau puag tom tej lawm xwb. Mas yog hais tias peb yuav muab liam rau Tswv Xab xwb yeej tsis tau. Yog hais tias peb muab tsis tau tes mas peb yuav ua tsis tau thiab liam tsis tau li ntawd rau Tswv Xab. Ces tus yuav hais li cas los muaj, ces lawv kuj tsis pom qab yuav hais thiab yuav ua li cas rau Tswv Xab li thiab. Thaum no cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tej qaib tej npua tej nyuj tej twm tej nees xiam xiam tas zog, ces lawv yeej ua nkuaj kaw thiab mus ua xa nas zov, mas zov nruj nruj lawv tej tsiaj tej txhu li lawm xwb. Tswv Xab nws kuj tsis pom qab yuav ua li cas, nws tsis muaj cuab kav yuav mus tom lawv tej tsiaj ntxiv li lawm. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hnub, txawm muaj ib lub xa nas nyob rau puag pem lawv qaum zos, mas lawv yeej yug twm yug nyuj yug qaib yug npua nroo ntws li. Lawv kuj muaj plaub tsib yig mus ua lub xa nas ntawm no, ces txhua txhua hmo twg lawv yuav tso li ib leeg ob leeg tub hluas lossis yog cov txiv neej uas khov kho mus pw rau puag pem lub xa nas ntawm no zov lawv tej nyuj tej twm thiab tej qaib npua xwb. Nyob rau hmo no ces Tswv Xab noj hmo tsuag tsuag tag, Tswv Xab thiaj li tau hais rau Tswv Xab tus me tub hais tias kom nws tus me tub nyob es nws mus plob ib chim nws mam li los. Tswv Xab nws thiaj li txawm npaj tsuag tsuag nws tej khoom thiab ev kiag lub pob tawb ncau qav taug txoj kev nce toj qees rau puag pem qaum zos lawm. Tab sis mas qhov tseeb tiag ces Tswv Xab nws twb tsis paub. Ua ntej no ces cov kwv tij neej tsa uas lawv tau ua xa nas ua ke pem lawv twb tau sib tham lawm hais tias ua li cas tus tsov no yuav mus txawv ua luaj li. Hmo twg yog tias lawv sib tham hais tias lawv yuav mus zov lawv tej nyuj tej twm tej qaib tej npua, ces tus tsov ntawm no yeej tsis los tom lawv tej qaib tej npua li lawm. Ces hmo no ces lawv sib tham thiab lawv txawm dag hais tias lawv tsis mus zov lawv cov qaib cov npua thiab lawv cov nyuj cov twm rau puag pem xa nas pem lawm, es cia nws nyob nws ib hmos rau pem. Ces lub sij hawm ntawd ces tab tom Tswv Xab thiaj li mus mloog thiab hnov tau lawv sib tham li ntawd. Tswv Xab nws thiaj tseem xav hais tias ntshe hmo no ces cov kwv tij neej tsa ntawm no lawv yuav tsis mus zov lawv tej nyuj tej twm thiab lawv tej qaib tej npua nyob rau puag pem xa nas pem lawm. Ces thaum uas Tswv Xab nws hnov lawv tham li no ces Tswv Xab thiaj li los npaj tsuag tsuag Tswv Xab tej khoom, thiab nws thiaj li ncaj nraim mus rau puag pem lawv lub xa nas pem, es txhawm rau mus tos kom lub ntuj tsaus kiag xwb ces nws yuav mus tom lawv tej qaib tej npua tej nyuj tej twm pem, es yuav kaj ntug nws mam li rov qab los mus tsev no. Tom qab thaum uas Tswv Xab nws nyuam qhuav mus ploj ntais rau puag pem qaum zos ib pliag zoj xwb, ces cov kwv tij neej tsa uas lawv ua xa nas ua ke ntawm no lawv thiaj txhib kiag muaj plaub tsib tug hluas khov kho, kib tshuaj nkig nkuav thiab npaj kiag leej ib rab phom Hmoob. Ces lawv thiaj maj mam taug txoj kev ncaj nraim mus rau puag pem lawv lub xa nas thiab. Thaum cov tub hluas no lawv mus txog rau puag pem lawv lub xa nas, ces lub ntuj kuj tab tom tu ntuj sia kiag. Tes taw hnub ces kuj tseem ci ntsa paug rau puag tim npoo ntuj. Tej me kab tsaus ntuj kab txias zias ces yeej quaj zom zaws, thiab tej lub kwj ha tob thiab mus hav zoov laus, ces kab taws teeb yeej ya liab vog puv kwj ha li lawm thiab ntag. Ua ntej ntawd ces lawv plaub tsib tug hluas ntawd lawv yeej tau sib tham lawm hais tias thaum uas lawv mus txog rau pem xa nas mas lawv tsis nkag mus rau tom xa nas, es cia lawv mus zaum nyob rau puag tom ntug zos ntsia mus rau hauv xa nas xwb. Es yog tias thaum twg ho muaj tsov los mus tom lawv tej nyuj tej twm thiab tej qaib tej npua, ces lawv maj mam nkag mus es mam li mus xauj seb puas pom ces lawv mam xuas phom tua xwb no. Mas lawv lub xa nas ntawd ces txawm nyob rau ib lub nyuag nyuam vos hav ti tsawv. Yog hais tias tuaj mus nram zos no mus ces txawm nce nce toj mus nto plaws rau ib lub nyuag nyuam dawm. ces mam li ho tav nqis lias rov qab mus rau tom zos Xa Nas lawm. Mas thaum lawv tuaj mus txog rau ntawm lub dawm no ces ntsia ntsoov rau tim Xa Nas yeej ze ze lawm xwb ntag. Tej qaib tej npua ces yeej khiav pawg lug thiab nyuj twm los yeej khiav nroo ntws tim yeej ze ze lawm xwb. Ces thaum lawv cov tub hluas mus txog rau ntawm lub dawm ntawm no, lawv thiaj li tau sib tham hais tias cia lawv nyob rau ntawm lub dawm ntawm no ntsia mus rau tim Xa Nas, es yog hais tias thaum twg ho pom tsov los mus tom lawv tej nyuj tej twm, lossis hnov qaib npua quaj txawv txav li cas, ces lawv mam li nkag taug txoj kev mus ua tib zoo xauj mam li xuas phom tua xwb. Lawv thiaj li sib faib tsuag tsuag, ib co nkaus rau qab kev ho ib co nkaus rau qaum kev, ces lawv thiaj mam li ntsia ntsoov mus rau puag tim Xa Nas ntag. Ua li cas lawv sawv daws nyuam qhuav muab kiag chaw zaum tus zoj xwb, lawv mam li ntsia kiag mus rau puag tim qaum Xa Nas ua li cas txawm muaj ib tsob tauj ntxhw nyob rau ntawm qaum Xa Nas cia li co qig txoog vau vuas los pem qaum Xa Nas los mus lawm ntag. Thooj txhij kiag lub sij hawm uas yog tam sim ntawd, lawv sawv daws thiaj mam li ntsia kiag rau ib txoj kab npua du du nyob rau ntawm qaum Xa Nas. Ua li cas tshwm plaws ib tug txiv tsov ces loj tsis loj, luaj nkaus li tus txiv ncaim nees, lub pob ntseg ces luaj nkaus li ob daig ntxuav, kaus hniav ces dawb paug, nkag khawv kha pem txoj kab npua los mus lawm ntag. Mas lawv lub lav ceem ces lawv txawm ua lub rooj vag tig rau sab nraud, thiab ua ntej no ces lawv yeej sib tham zoo zoo lawm hais tias hmo no ces lawv yuav mus zov cov nyuj cov twm no ces thawj hmo ntawd lawv yuav muab cov nyuj cov twm coj los mus tav kaw ua ke rau hauv lub lav ceem lawm. Ces thaum no lawv mam li ua tib zoo ntsia kiag tus tsov ntawd, ua cas tus tsov ntawd cia li ncaj qha los mus rau nram lawv lub lav ceem nyuj lawm ntag. Thaum tus tsov no nws los mus txog ntua rau ntawm lawv lub lav ceem nyuj, ua li cas nws cia li lug zog rau sab nraud. Thooj txhij kiag tam sim ntawd ces lawv sawv daws thiaj li txawm npawv tav npij npij npawj npawj thiab sib ntxhi chis chis chaus chaus hais tias tus tsov ntawm no ces yeej yog los mus tom lawv cov nyuj cov twm lawm ntag. Mas lawv sawv daws yuav tsum tau ua tib zoo maj mam nkag los mus. Thiab thaum lawv sawv daws los mus txog rau tim Xa Nas lawm mas lawv yuav tsum siv peb rab phom tua tus tsov no, mas yuav tsum ua tib zoo tua kom tus tsov ntawm no tuag mus li xwb, tsis pub tus tsov no dim li. Vim hais tias tus tsov no yeej los tom lawv tej nyuj tej twm ua ntu zus ntau heev li lawm. Thaum uas lawv sib ntxhi li ntawd tag nrho ces lawv thiaj maj mam nkag puab txoj kev ntawd los mus rau tim lawv lub zos Xa Nas tim no. Thaum uas lawv los txog ntua rau tim Xa Nas ces lawv thiaj mam li puab kiag lub ntug zos Xa Nas, raws qhov hav nroj ib nyuag fab ntawd los mus rau sab nraud es kom los mus pom tus tsov, seb nws los mus dawj nyuj thiab tom nyuj li cas tom lub lav ceem. Ces lawv sawv daws thiaj mam li puab kiag lub ntug Xa Nas ceev nrooj los mus txog ntua rau tom lub qab lav ceem. Lawv thiaj mam li ntsia kiag tuaj rau pem lub lav ceem ua li cas tus tsov nws txawm los lug kiag ob lwm ncig lub ntug lav ceem tag nrho. Ces ua li cas nws txawm ncaj qha los rau ntawm lub rooj vag lav ceem lawm ntag. Lawv mam li ua tib zoo ntsia ua li cas tus tsov ntawm no nws ho txawj muab kiag nws ob sab tes coj los mus laug kiag cov nqaj tsuag tsuag ces cia li nkag nplho rau hauv lub lav ceem lawm. Thaum uas tus tsov no nws nkag nplho rau hauv lub lav ceem, ces nws thiaj li maj mam mus tib zoo xauj ib tug nyuj dhau ib tug nyuj, thiab ua li cas tus tsov no nws los mus tom nyuj mas tej nyuj tej twm nws yeej tsis dhia tsis ceeb li. Txog thaum kawg nkaus ces tus tsov ntawm no thiaj los mus ntsiab nkaus tau ib tug me nyuam xyuas nyuj thaj tsam li 3 xyoos ntau nyuj ntawd ntag. Thaum tus tsov nws ntsiab nkaus tau tus maum nyuj ces tus maum nyuj txawm nti ob peb plhaw xwb ces zoo nkaus li tus maum nyuj zog cia li tag nrho li lawm. Tus tsov nws thiaj mam li muab kiag tus maum nyuj cab tawm plaws los mus rau ntawm lub qhov rooj lav ceem. Thaum no peb tug tub hluas uas npaj cov phom Hmoob ntawd ces lawv thiaj sib ntxhi thiab sib npawv tav npij npij npawj npawj hais tias kom cia li tua kiag tam sim ntawd no. Thooj txhij kiag tam sim ntawd ces lawv thiaj nta hlo lawv cov phom Hmoob tib tsaug nyem rau ua li cas lawv cov phom Hmoob ces yeej tsis muaj ib rab nrov li ntag. Thaum no tshuav ob tug tub hluas nyob rau nram nrab qaum, nkawd kuj tseem npaj ib leeg ib rab, txhawm rau hais tias tsam ib ntsis lawv peb leeg nyob rau pem hauv ntej pem tua es tus tsov tsis tuag, ces nkawd thiaj li yuav tau loos ntxiv no. Thaum uas lawv peb leeg tua lawv cov phom tsis muaj rab nrov ces ob niag thiaj li muab kiag ob niag rab phom coj los mus hla tsuag tsuag tau ob peb lwm, thiab mam li tsuab kiag ib leeg ib qho av coj los mus ntim kiag ntxiv rau hauv rab phom. Ces nkawd thiaj li sib ntxhi hais tias cia ib tug tua ntej seb puas raug li cas, es yog tias raug ho tsis tuag ces ib tug mam li loos lawv qab ntxiv no. Ib tug thiaj li mam li nta loo rab phom Hmoob tsom qoom qoom tib phom mus rau tus tsov ntawd, thiaj mam li ua rau tus tsov nws quaj nrov mlaug thiab tso plhuav tus maum nyuj tseg, dhia nrov voog rau puag tom ntug xa nas lawm. Tshuav tus uas nyob rau tom qub qab yuav npaj loos ntawd ces nws twb tua tsis yeej, tus tsov nws twb khiav dhau rau puag tom ntug xa nas lawm. Thaum no lawv sawv daws mam li qw hij hij huaj huaj thiab mam li mus xauj ua li cas. Tus maum nyuj uas tus tsov no muab tom tso cia, ces nws lub caj dab ces yeej tsis thooj li tsov tom li. Cov qhov ces nplhau nplig ho tej lub ces tob li tob rau puag hauv lawm xwb. Zoo nkaus ib yam li tib neeg rho riam nkaug rau puag hauv tus nyuj lub pas ntshav lawm xwb ntag. Tus maum nyuj ces nws twb tuag nws thaum twg tib tug zoo nyoos rau ntawd. Lawv sawv daws thiaj mam li sib nthe zom zaws hais tias, ua li cas tus tub hluas tua tus tsov ntawd es ntshe nws tsis ua tib zoo tua los ua li cas tus tsov ho tsis tuag no. Thaum no lawv sawv daws thiaj mam li muab kiag tus hneev tsov ntawd taug mus rau tom ntej zog ua li cas kuj yeej pom ntshav nrog tawv to lawm thiab ntag. Tab sis qhov tseeb tiag ces lub sij hawm uas tus tsov muab tus maum nyuj luag los mus rau ntawd, ces tus maum nyuj los nws kuj tseem tsis tau tuag thiab, nws pheej tseem nti tas zaj tas zog. Ces tus tsov los nws kuj ib ke txhom tus maum nyuj ib ke luag los mus, ho tus tub hluas uas tua rab phom ntawd rau tus tsov los ntshe nws kuj ntshai thiab, ces ntshe nws kuj ib nyuag tshee zog lawm los ua li cas. Rab phom nws kuj nrov mus raug tus tsov ntawd sab tes xis, thiab tshab nplawm mus raug rau sab tes lauj me ntsis xwb, ces tus tsov nws thiaj li tsis tuag, nws thiaj li khiav dim dhau mus lawm. Lawv sawv daws thiaj li muab tus hneev tsov thiab cov ntshav ntawd taug mus ib pliag zoj rau puag pem qaum xa nas, ces ua li cas cov ntshav cia li rov qab tu lawm, thiab lub ntuj los nws kuj tsaus heev li lawm thiab, ces lawv thiaj tau sib tham hais tias tsaus ntuj lawm thiab ces cia lawv rov qab los mus pw rau puag nram zos tso, tag kis kaj ntug es mam li hais cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv zos, lawv mam li coj aub rov qab tuaj mus taug tus hneev tsov ntawd seb ho puas pom tus tsov ntawd tuag rau qhov twg. Ces lawv thiaj li rov qab maub los rau puag nram zos lawm. Thov txim ntau thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob li zaj dab neeg Tuam Pheej Xeeb ntu ib ces kuv yuav muab tham coj los mus tso tseg txij li no xwb. Es cia lwm zaus lwm lub caij lub nyoog kuv mam li ho muab ntu ob coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog dua. Es kuv ho thov caw ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws nej ho npaj tos nrog kuv mloog ntu ob txuas ntxiv tom ntej seb Tub Pheej Xeeb nkawd ib txiv tub lub neej ho yuav mus xaus zoo li cas. Es nyob li lub sij hawm hnub no ces peb los mus sib ntsib li no xwb. Es cia peb mam los mus sib ntsib rau lwm lub caij lub nyoog dua. Ua tsaug ntau.